teile kõigile. Tänasel pidulikul vastuvõtul täname selle õppeaastal silma paistnud õpilasi, nende vanemaid ja juhendajaid. Sõna on Tammiste vallavanem härra Alar Karu. Head õpilased, lapsevanemad ja õpetajad, lasteaedade ja koolide juhid. Tänane iga-aastane vastuvõtt on austusavaldus teile kogu Tarvastu rahva poolt. Tänane pidulik vastuvõtt on üks vähestest võimalustest esile tõsta ja tänada andekaid ning edukaid õpilasi, nende vanemaid ja õpetajaid. Ma paluks siia ka Kärstne kooli direktori, et koos tunnustada Kärstne kooli aktiivsemalt. Sest meie kaheksast lapsest on viis väga väikeselt taales ja teeb kolmki, sest ta jõuab käia suusatamas. Ja näiteks alles mõned päevad tagasi tema viienda klassi tüdrukuna võtta ette pitki jooksudistantse selleks, et ise ennast proovile panna ja harjutada. Tarvastu valla valitsuse poolt tänukiri Eero Lõhmusele vanematele poole ja armastuse eest lapse kasvatamisel. Eero on siis Süüsepa koolis sära siinne noormees, kes õpib alles kolmandas klassis. Indedada kui kaasa tulnud viie heade naljade väljamõtteja, sõbralik, hea tahtlik, kannatlik. Tänukiri Diana Allikase vanematele poole ja armastuse eest lapse kasvatamisel. Aga kui tõeline jutukas päikesekiil, hästi sõbralik ja nii tuli õppija, ja paljudes asjades on ma palju tublim, kui need teised läksid lapsed. Sellel kõrgus on ka siin olnud. Palju õnne tähele! Palju õnne! Sandra on särav ja särsakas neljandaklasi neiu, kes kõigi meie õppeaktsioonsus on õppinud viitele. Sandrat saab esile tõsta kohusetunde poolest. Ta on tore kaaslane, temaga igav juba on hakkama. Saladuskalt ajale võib öelda, et Sandra on oma klassi poistuudi. Nii on rõõmsameeline ja sõbralik tüdruk, tõbi viiendas klassis, kelle tunnistusele on kõik viie. Ta saab väga hästi hakkama nii keelde kui matemaatikaga, on spordiski on tulemused suurepärased. Ta
Talle meeldivad kogused ja ratsutamine ning taudid tantsutreeningud. Kriki oli ka oma klassi meediaviktoriini kunstkonnas. Nagane õppetukusega kohusetundlik ja siipärane kitarlaps. Kristiina õpib muusikakoolis klaverit ja on klassi ja bändi klaverit mängib. Elisabeth õpib 7. klassis. Ja kuigi ta on väliselt malbe ja väga armas neiu, siis tegelikult on ta tugev ja siigi. Kreetel õpib ka 7. klassis. Tüdrukis on maksimalist. Kõik 7 aastat on ta lõpetanud klassi kiituskirjaga ja neil õpib 8. klassis. Ja kui aus olla, siis me pidime tema seda saavutustel ette natukene kärpida. Marju, kus 8. klassis, kui midagi teeb, püüab olla igapäeval parim. Õppimises, spordis, valmiselt proovile panema nii eesti kui saksa keeles inimese õpetuses. Marju on tunnustatud selle õppeaasta kooli parimaks naissportlaseks. Ta on marbe ning armas, väga tubli meio, mitmekülgne ning põhjalik. Head tulemused on peadidel ja sportis. Lisandra on meio, kes püüab alati maksimumi poole. Kõike, mida ta teeb, on väga hästi. Kõik kursuse hinded on loomulikult 5. Kriisi on 11. klassi meio. Põhjalikust ja järjekindlust on kroninud edukas õppeaasta, et mitmed märkimisväärsed saavutused. Naudid muusikat ja selle loomist. Sihikindlene töökas ning on ka gümnaasiumi astmes jätkuvalt viieline. Triinu huvitegevus on suuresti seotud muusika. Palume siia suisneva lasteaia tarkkooli edukad õpilased. Helina Kalamets, Eero Lõhmus, Meeli Helena Kalamets, Robin Liiver, Sandra Lilloja, Gerda Feldveder, Elin Paitsalu, Reijo Pärnapuu, Kadi Lõhmus ning õpilaste juhendaja Tiiu Rõõm, Kairi Lõhmus, Imi Napritson, Marge Almre ja Vilmi Liiv. Eesti võistlustel kaugus ja kõrgus hüppes teise koha. Tema juhendaja on Marge Almre. Mets ja Almar Punnisoo 3. kohad. Kristoffer Alp saavutas 4. klasside õpilaste ettelugemispäeval 2. koha. Jaan Tamme juhendamisel HITSA innovatsioonikeskuse digiloovtöö konkursil lahe asi finaalis võistkondliku 2. saavutas võistkondliku 3. koha Viljandiga muuendatud 9. klasside saali jalgpalli karikavõistluste. Kristjan Tappenaamle kuulub kooli rekord kõrgushüppes. Lisaks on ta oma vanuste seas Eesti parim kõrgushüppaja. Tema isiklik rekord on 2 meetrit. Rettel Mets saavutas inimese õpetuse vabariikliku olümpiaadi finaalis 2. koha ja 7. muusika olümpiaadi piirkonna voorus 2. koha. Nemad saavutasid siis Viljandimaa Grammise meistrivõistlustel 8. klassid arvestuses võistkondliku 1. koha. Mari Maisla saavutas võistkondliku 1. koha maakondliku 8-9. klassid Saksa Milooli 1-2. koha rahvusraamatukogu ja Goethe instituudi korraldatud tõikekonkursil
ning teise koha Viljandimaa põhikooli õpilaste õigekirjavõistlusel. Lisaks valiti Mari Maisla Tarvastu gümnaasiumi parimaks sportlaseks. Anneli Kuus ja Maarja Ever olid koos Mari Maislaga parimad maaõpetiku 8-9 klasside saksa keele olümpiaadil. Triin Toomson saavutas esimese teise koha Rahvusraamatukogu ja Tallinna Goethe Instituudi korraldatud töölde konkursi. Ain Noamet saavutas majanduse olümpiaadi piirkonna voorus esimese koha ning osales majanduse olümpiaadi lõppvoorus. Roomet Rumask saavutas majanduse olümpiaadi piirkonna voorus teise koha ning osales majanduse modelleerimise võistlusel Eesti titaan. Tänagi sussosin minu suu. Peres kasvab neli last, Käroli, Kerli ja Karl Hendrik, kes õpivad Tarvastu gümnaasiumis. Kodus on veel üks väike õeke. Vanemad on noored ja väga tubli. Pere on ühte hoidav ja kindlate kasvatuspõhimõtetega. Oluliseks peetakse tõhust, hinnatakse vaimsed väärtusi ning oluline sidemaailmaga. Terve ja tugev Tarvastu pere 2014 on Monika ja Indrek Saare pere. Palume siia Tarvastu gümnaasiumi esindaja Monika ja Indrek Saare peret ise loomustada. Õpivad kõik lapsed hästi. Järelikult õppimine on väärtus. Ükskõik, mis eluvaldkonnas nad hiljem omale teel leiavad. Meil oli tõeliselt hea meel, et kõikide kolme lapse klassivaatajad esitasid just selle pere tunnustamiseks. Järelikult on koolis aru saadud, et sellel aastal võiks tunnustada teid. Palju õnne teid! Üritame samamoodi edasi minna. Olgu, aitäh!